Liam Walsh, gwarchod y bêl, oddi ar Simon Spender, Lewis i fewn i'r cwrt as Liam Thomas. Caerfyrddin sy'n bygwth yn y munudau gariadol yma. Y croesiad gan Luke Cummings, y peniad gan Kyle Williams, a mae wedi croesi'r llinell yn ôl y llimanwr. Wel, Caerfyrddin sy'n heb sgorio yn ei 6 gêm ddiwetha, wedi sgorio ar ôl llai na 2 funud yma. Kyle Williams a'i gol gyntaf erioed yn uwch gyngred Cymru. Doedd wedi croesi'r llinell. Spender at Jamie Mullen. Tu fewn mawr Routledge, mae Mullen di parhau ar hediad lawr y dde. Croesiad ar y cynnig cyntaf, Greg Draper, digon o le. I dod o hyd i'r gornel isa. Greg Draper a'i 9fed gol y tymor yma. Chydig dros chwarter awr di chwarae ar Seintiau yn gyfartal. Fletcher at Routledge. Dyma Jamie Mullen. Mor anodd i'w farcio allan ar y dde. Mullen yn trio creu lle i groesi, mae'n trio dod o hyd i Draper. Surman allan Dimontig at Simon Spender. John Routledge ar gael ar y dde, digon amser, codi ben, y croesiad i fewn yn beryglus, y bêl yn rhydd, Wes Fletcher! Yn rhoi'r Seintiau ar y blaen, wedi 22 o funudau. Gol gynta, Wes Fletcher ers mis Awst. Fletcher nôl at Routledge. Wastad ar gael John Routledge. Fletcher amser i godi ben, y croesiad i fewn. Ryan Leake sy'n o! Y cyffyrddiad yn hyfryd i gefn y rhwyd. Ryan Leake a'i gol gyntaf i'r Seintiau. Y cyffyrddiad yn gynnil, yn ddeallus, yn wych. Kyle Williams sgoriwr y gol gyntaf i Caerfyrddin. Williams yn cael y bêl i fewn i'r cwrt. Walsh y flic ymlaen. Luke Cummings isio'r bêl. Ond tynnu nôl, a Walsh yn eto! A wyddwch chi be, da ni wedi gweld 5 gol yn yr hanner awr cyntaf yma. Liam Walsh rwan yn cael ei gol gyntaf yn uwch gyngred Cymru. Wel, am gêm sgynnon ni yma. Liam Thomas allan ar y chwith, mae Costia Georgievski, mae wedi curo Aaron Edwards yn hawdd, gwych gan Georgievski. Alla ddod o hyd i Liam Griffiths ar ergyd. Oedd hi'n rhy agos at Paul Harrison. Nath Georgievski bob dim yn gywir. Ond Harrison yn gadarn tro yma. Spender at Jamie Mullen yn dal i dir yn dda. Spender di parhau ar hediad. Spender yn sgwar. Surman yn taro'r postyn. Wel, Lee Surman, capten Caerfyrddin, yn ffodus i beidio roi honna i'w rwyd ei hun. Tom Holland, hediad cry yn y chwarae'r canol cae. Jamie Mullen di bod mor amlwg yn y gêm yma. Sheehan sy'n ei marchad o'n Mullen yn cael y croesod i fewn. Aaron Edwards yn gwbl rydd, ond yn penio dros y traws. Mi fydd o'n siomedig. Oedd y croesod yn berffaith, ond y peniad yn wallus. Mullen at Brobl. Digon o le gan Ryan Brobl. Neb yn ei gael lawr. Brobl cael rhwydd hyn. Ti'n redeg teatr ymddiffyn. Yr ergyd gan Brobl! Yn taro'r postyn. Ond dwi'n siŵr bod Leeds wedi cael blaen i fesur ati hefyd. Wel, dyn ni'n yr funud ola o'r 90. Caerfyrddin dal yn y gêm, mewn nhw wedi brwydro'n galed, ond dyma'r Seintiau'n dod eto. Ryan Brobl. Dwi'n gweld yr hediad gan Routledge. Routledge fewn i'r cwrt. Mae Mullen yn sgwar! A dyna hi, mae'r pwyntiau'n saff. Jamie Mullen, sef yn heddi gol fwy na fo. Gwych gan Routledge. Ddim yn hunanol, dod o hyd i Mullen ar y postyn pella. 4edd gol y tymor i'r asgellwr. Wel, mae'r Seintiau'n trio roi halen yn y briw rwan. Edwards ar cynnig, arbediad gwych gan Idsi. A Caerfyrddin yn clirio. Dyma nhw'n dod eto, y bas yn dda gan Routledge. Mullen rwan, eiliadau sy'n weddill. Bydde gol arall yn greulon i Caerfyrddin, o Mullen ar croeso peryglus, a mae Danny Thomas di rhoi'r bêl yn rhwyd ei hun. A Mullen yn creu unwaith eto. Y Seintiau fydd yn cael y pwyntiau, ond y sgôr braidd yn anheg ella. You talk about working Carmarthen on the league, and obviously they're coming here. You know, he's always sets his team up to have a right go at us and either go man for man, or he's always got some plan to come up against us. So, you know, you prepare as best you can, and you tell the players that, look, although they're at the bottom of the league, they're going to fight and try and get a point, 3 points, whatever, when they come here. Cyn y game,
dwedais i wrth y chwaraewyr, y tîm yn eisiau 12 pwynt allan y gêm sy'n weddill, ond os y perfformiad fel heddiw, ond dwi'n hyderus iawn y tîm yn cael 12 pwynt ar ôl hynny, ar ôl y split. Mae rhaid y tîm yn ennill 5 gemau allan 10, ond mae tasg anodd iawn, ond dwi'n hapus iawn gyda perfformiad heddiw, dweud y gwir.